malumalumu ka reki kina. Tou mai vakacaucautaka na yaca i Jiova, ia me dodoka vata na yacana. Au a vakasaqarai Jiova ka sa rogoci au, ka sa vakabulai au mai na noqu rere kece ga. Era sa ta cake vua ka ra sa vakararamataki, ka sa sega ni madua na matadra. Sa tagi na tamata dravudravua oqo, ka sa vakarorogo ko Jiova, ka vakabulai koya mai na nona rarawa kece ga. Na agilosi i Jiova sa tiko vata vakavolivoliti ira era sa rerevaki koya, ka sa vakabulai ira. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata sa vakararavi vua. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu, au sa veikidavaki vakayalo vei keda na ivavakoso ena valenilotu levu na Centenary ena mataka vinaka nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou, nona veimaroroi rawa ni cabeti tale ena dua na siga ni Turaga, na ika26 ni vula o Julai, 2026. Sa ra kidavaki ena veiliutaki ena loma saka ni wasewase o Suva, ra dabe na gone turaga na italatala qase. Ra kidavaki na veitacini vakaitalatala, ra dabe na qase levu Vucegu, kei ira na veitacini vakaitalatala ra sa tiko rawa ena mataka vinaka nikua. Eda sa vakavinavinaka ni ra tiko rawa ena noda sokalou ena mataka vinaka oqo. Sega ni veisau na noda ituvatuva ni sokalou. Mataka ni Siga Tabu. Sa na tekivu sara na noda sokalou, kerei meda na tucake, da na raica na imatai ni sere, 296, da tucake da laga vakabulabula vua na noda Kalou. Na sa vakalevu na sere. Da sa qarava na Kalou ena masu, da masu saka mada. Ni saka na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou vakaiukuuku, o Jiova na neimami Kalou levu, na Alifa ena Omeka, na vakatekivu kei na vakataotioti. Kemuni na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga. Na Kalou sa bula vakataki kemuni ga, sa sega ni vu mai na dua na ka, na vu ni nomuni bula sa o kemuni ga. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou e va tu qori na kena cecere, na kena lagilagi. E dolavi lomalagi tu ena dela ni vuravura oqo me rawa ni keimami sauvaka ena veigauna vaqo. Keimami laveta na vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua. Kemuni saka na Kalou, keimami sa cabe mai na mataka vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka ni keimami bula druka, keimami tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Vuqa na ka keimami malumalumu kina na nomuni serau ena loma ni siga vinaka nikua, ena macawa vinaka oqo. Keimami vakila Turaga ni tekivu me malumu mai Turaga na neimami lako vata kei kemuni. A dau vakavuna me keimami cabe mai na veimataka vaqo me keimami vakasaqara na nomuni veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na nomuni sa dau tiko mo ni tavaki keimami ena veigauna vaqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma sa besu tu ni laivi keimami, ka keimami sa mai tiko kina ena mataka ni Siga Tabu vinaka oqo, me keimami mai laveti kemuni, keimami mai vakamolimoli vei kemuni, keimami vakacaucautaki kemuni, keimami sauvaki kemuni. Keimami vakavinavinaka na nomuni veivosoti ni sa taudou tu me dau ciqomi keimami ena veigauna kece sara keimami dau sauvuki mai me keimami lesu kina vei kemuni. Ena mataka vinaka nikua keimami vakatusa na neimami bula druka ena nomuni serau. Dina Turaga ni keimami cakava tiko na veika keimami nanuma ni salavata na nomuni ivaro kei na nomuni lewa ena neimami bula. Ena vuku ni itavi keimami sa kacivi kina ena loma ni lotu, ena loma ni vanua, ena loma ni matanitu, ena taudaku ni matanitu. Ia ni cava e dua na macawa keimami vakila ni neimami bula druka, keimami sa vakavinavinaka kina ni keimami cabe rawa ena mataka vinaka nikua, keimami mai tiko tale ena nomuni serau. Keimami kerea tu kina na nomuni veivosoti ena veika keimami vakacalakataka ena nomuni serau ka tawa kilikili ni neimami veitorovi vata kei kemuni. Na lako ni neimami vakanananu, tatara ni ligai keimami, na cavu-ka-lawa ni yavai keimami, levu na ka keimami vakacalakataka na nomuni serau, keimami sa vakatusa na neimami ivalavala ca, neimami malumalumu ena mataka vinaka nikua. Keimami sa cabe tale ga ena vakavinavinaka ni rawa ni vakavoci na neimami bula me keimami kidava tale e dua na mataka vou. Keimami a moce vaka na mate ena bogi, keimami a sega ni kila Turaga na veika e yaco tu ena dela ni vuravura. Ia keimami sa vakila Turaga ni sa vakayadrati ena mataka vinaka nikua, sa lesu mai na cagi ni bula. Lesu tale na yalo ki na yago, me rau sa tu cake. Keimami sa rogoca na sere ni veika bula ena mataka vinaka nikua. Sa dina kina na neimami bula Turaga na nomuni vosa sa dau veivakataudeitaki. Sa vou na nomuni loloma ena veimataka kece ga. Loloma oya Turaga keimami votai tu kina vakatautauvata. Era votai kina na tamata yalosavasava. Era votai kina Turaga na nomuni parofita yalodina, era tutaka na nomuni vosa. Keimami bau votai kina o keimami na tamata ivalavala ca, tebe ni gusu qeleqelewa. Keimami sa laveta kina na vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula duadua sara sa dabe ena nomuni serau. Nodra bula na veiliutaki ena loma saka ni wasewase, Turaga na italatala qase. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni itavi. Sa balavu mai na ilakolako Turaga era qarava voli kina Turaga na nomuni veikacivi. Era vakaiotaka na dua na gauna balavu sara. Sa tekivu vakalairooro ena matanisiga Turaga, era sega ni guce. Na kena tutaki tiko Turaga na cakacaka lomamuni ena loma saka ni wasewase levu o Suva. Keimami sa cavuta kina na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nodra bula kei na nodra vuvale. Vinaka vakalevu ni ra bulabula vinaka. Soli tu na kaukauwa. Soli tu Turaga na veika me tokoni tu kina na nona cakacaka. Keimami sa vakavinavinaka kina ena mataka vinaka nikua. Nodra bula Turaga na veitacini vakaitalatala era lewe ni vavakoso ena loma ni Centenary Church. O ira Turaga era veiqaravi ena loma saka ni valenivolavola e liu. O ira Turaga era taura Turaga na yatu marela ni neimami lotu. O ira Turaga era veiqaravi ena loma saka ni veitabacakacaka, na veiwasewase, era tiko rawa ena mataka vinaka nikua, era mai duavata ena lotu ena Centenary Church ena mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta na vakavinavinaka. Keimami kila Turaga na veiulunivanua, veiqakilo era lako curuma loma ni macawa. Sega Turaga ni guce ena lomadra me ra cabe mai na mataka vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka na nomuni veitaqomaki, na nomuni veimaroroi kei na nomuni veivakarautaki ena nodra bula e duadua sara. Rawa Turaga ni na vakavoci na bula me keimami mai tiko vata ena nomuni serau. Vinaka vakalevu na nodra bula e duadua sara na nomuni vavakoso yalodina. Era lako curuma e dua na macawa ni qaravi tavi vakacakacaka, qaravi tavi vakavuli o ira na neimami gonevuli, qaravi tavi Turaga na veivanua ena veisaqata ni bula ni ra kacivi ira kina Turaga na neimami tubutubu. Ira na tuakai keimami, taci keimami, na luvei keimami, na makubui keimami. Me cava Turaga e dua na macawa keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Keimami kila Turaga ni vuqa na vakacalaka e dodonu me a yaco na loma ni macawa oqo. Ia na ligamuni sa dau dodo, sa dau veitaqomaki, sa dau veimaroroi. Sa dau taqomaki keimami, viribati keimami ena veivanua, ena veilakolako kece ga keimami lako kina. Ni na Turaga ni so na gauna keimami dau guilecava. Ia na mataka vinaka nikua au sa tu cake me gusui keimami vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na kakana, na wai, na cagi keimami ceguva, na isulu keimami daramaka, na vale vinaka keimami sa tiko kina Turaga. Na veisolisoli lelevu lalai ni solia tu vei keimami, rawa ni keimami marautaka tu kina na bula, keimami sa vakavinavinaka kina ena mataka vinaka nikua. Veika kece Turaga keimami sega ni cauraka rawa ena mataka vinaka nikua. Ni sa kila Turaga ni sa solia wale tu vei keimami, keimami sa tu me keimami vakavinavinaka tiko kina vei kemuni. Keimami sega ni guilecava Turaga me keimami veinanumi na qaqa ni masu malumalumu oqo ena vuku saka ni neimami veiliutaki ena loma ni matanitu. Keimami sa vakatakekere ena mataka vinaka nikua. Keimami kila ni sega ni gauna rawarawa keimami sa lako curuma ena vuku saka ni matanitu. Ena loma saka ni dua na gauna balavu, mai yaco kina na veisau ena vica na yabaki sa oti. Sa tekivu me cici tale na matanitu vou ena dua na ilakolako vou. Keimami vakadinadinataka ni sega ni rawarawa, dina ni keimami nanuma ni tu kina Turaga na veika ena rawa ni rawarawa. Ia ni keimami sa sarava tiko na veisiga, na veibolebole lako curuma na matanitu, keimami sa kerea na nomuni veivakaukauwataki ena mataka vinaka nikua. Vei ira na veiliutaki, Turaga na Peresitedi, na itikotiko mai na iqasiqasi kei na nona vuvale, keimami sa nanuma na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Ni qai solia vei ira na vuku kei na yalomatua me rawa ni liutaki vakavinaka kina Turaga na neimami vanua ena veisiga bolebole sa tu e matai keimami, mo ni na rokovi, ni na vakacerecerei duadua ga kina Jiova na neimami Kalou. Na Turaga na Prime Minister kei na nona vuvale, ira Turaga na vei cabinet ministers, o ira na vukevuke ni minisita, o ira Turaga na to ni veisaqa, o ira na veiliutaki ena veitabacakacaka vakamatanitu, o ira Turaga na vunivola tudei, na vukevuke ni vunivola tudei, na veitabana lalai e taudaku ni matanitu ka ra sema ki na matanitu, keimami sa nanuma ena mataka vinaka nikua. Keimami kila Turaga ni keimami sa yacova yani e dua na gauna bolebole ni neimami bula vakamatanitu, ni sa roro voleka mai Turaga na veidigidigi. Sa vuqa na tatavasavasa kei na rorogo keimami na rogoca. Vuqa na vosa ni veivakacacani Turaga ena basika cake mai. Ia keimami sa tu ena mataka vinaka nikua, keimami sa masulaki ira na loma ni matanitu me na qai liwa tiko na cagi vakalomalagi Turaga ena nodra gauna ni veiliutaki Turaga. Me rawa kina Turaga ni sarasara o vuravura, ni raici Viti Turaga, era raica ni dua na matanitu lailai dau rerevaki kemuni ka sa dau tu ga ena nomuni serau. Keimami sa nanuma na nodra bula e dua tale ga Turaga era na veiliutaki ena loma saka ni lotu, na lotu vaKarisito ka sa bula tu ena neimami vanua. Na veimatalotu eso, na kena qase levu, o ira na kena ivukevuke, o ira na kena italatala Turaga era veiqaravi ena veitaba ni were eso, na ivakatawa Turaga, na itutu e duadua sara, keimami sa nanuma ena mataka vinaka nikua. Dau vuqa na gauna Turaga keimami dau raica tu na cakacaka ni lotu me cakacaka ni veiqati. Ia Turaga keimami sa kerea ena mataka vinaka nikua ni vakavurea lomai keimami Turaga na yalo ni cakacaka vata, me keimami raica Turaga ni itavi kece keimami sa qarava tu oqo sa cakacaka kece tu ga me keimami qarava na cakacaka ni lomamuni, vakalesui na bula me lesu yani vei kemuni. Na veilotu e duadua sara sa bula ena dela ni vanua vinaka oqo, me ni na veiliutaki tiko kina Jiova na neimami Kalou. Me rawa kina Turaga na yaco na gauna vinaka ni Viti na sa tu mai liu. O ni sa rokovi, ni na vakacerecerei duadua ga kina Jiova na neimami Kalou. Keimami nanuma Turaga na veiliutaki ena loma saka ni lotu Wesele era sa veiliutaki ena gauna oqo. Turaga na qase levu kei na nona vuvale, qase levu e Vuke kei na nona vuvale, vunivola levu kei na nona vuvale, vakatalega kei na vukevuke ni vunivola levu kei na nona vuvale. O ira Turaga era taura na veitutu vakavunivola era veiliutaki ena loma saka ni lotu Wesele, keimami sa nanuma Turaga ena gauna vinaka nikua. Keimami kila ni sega ni cakacaka rawarawa me ra veiliutaki ena dua na gauna bolebole, dua na gauna Turaga e dusi vakalevu kina na lotu. Ia keimami sa dau nanumi ira voli ga ena veigauna vaqo Turaga. Mo ni raviti ira tiko Turaga me dau vadugu tiko na we ni yavamuni, me ra dau rogoca tiko Turaga, ra vakataudeitaki tiko kina Turaga ni o ni sega ni dau yali ena nodra veiliutaki, ni o sega ni dau tu vakayawa ena gauna ni nodra bolebole, o sega ni dau vakatikitikitaki kemuni mai Turaga ena nodra bula. Keimami sa nanumi ira kina na mataka vinaka nikua. Mo ni na veiliutaki Jiova na neimami Kalou ena lalawa ka na kena laveti na lotu ena dua tale na vakatagedegede vou. Ena rawa ga Turaga kevaka sa dei tiko ga na mataimatai keimami vei kemuni. Keimami sa nanuma na nodra bula na italatala qase sa ra dabe ena nomuni serau. Vo ni yabaki ni veiqaravi sa roro voleka tu mai Turaga na gauna ni vakacegu. Keimami sa kerea Turaga, ena vo ni gauna Turaga o ni sa kacivi ira tiko kina Turaga Jisu me na vakabalavutaki, me vakabulabulataki na nodra bula. Me rawa ni ra yaga vakalevu, yaga vakabalavu ena nomuni lotu. Mo ni na rokovi, ni na vakacerecerei duadua ga kina Jiova na neimami Kalou. Vakasukai mai na qaqa ni masu malumalumu oqo ena veiliutaki ena loma saka ni lotu, ena valenilotu oqo Centenary. Turaga na qase, Tui Rara, o ira era veiliutaki ena veitabana eso, ena kena sagai me cicivaki vakavinaka na nomuni lotu. E dua na valenilotu Turaga e raica cake tu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E dua na valenilotu Turaga e raica cake tale tu ga Turaga na veitiki ni yago vaKarisito. Keimami sa kerea kina na nomuni veiliutaki. Kevaka e dua na ka e kilai tani kina na itikotiko ni lotu oqo, me kakua ni kilai tani Turaga ena yaca, kakua ni kilai tani Turaga ena domo ni sere, me kilai tani Turaga ni dua na vavakoso dau rerevaki kemuni, e dau dusi tiko ga vei kemuni. Keimami sa cabora na nodra bula na veiliutaki ena mataka vinaka nikua. Oqori na qaqa ni masu malumalumu keimami sa rawata na nomuni serau ena mataka vinaka oqo. Bera ni keimami vakacacabo Turaga, o ni sa kila. Ni sa lesiva na neimami veisiga ni mataka. Ni sa kila neimami vakanananu ni sa yawa tiko. Keimami sa kerea, kevaka e dua na ka na yaco ena neimami sokalou ena mataka vinaka nikua, ena itikotiko ni lotu oqo, ena neimami vanua o Viti, me na yaco tiko ga na nomuni lewa. Oqori na qaqa ni masu keimami sa cavuta, sega na yaca tani. Ena yaca sau, ena yaca mana, ena yaca i Jisu ga na neimami iVakabula. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana me rawati keimami. Ni bokoca mai na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca. Ni kakua ni kauti keimami ena kena lewa, ka ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Dua na sere sa laurai, laga na sere oqo eda dabe tiko ga e ra. mai ka dokai saka vei au na mataka vinaka nikua, meu kidavaka na noda dauvunau ka na mai gusu ni Kalou saka tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Na noda dauvunau saka na gone turaga ni talatala Lote Raboila, dua saka na noda lewe ni tabacakacaka mai na nodatou valenilotu e Sikemi, ka ra sa mai cavuti tiko vakaitalatala ena vuku ni veiqaravi kei na vuli talatala, ka ra sa na gauna oqo era vunivola tiko ni noda lotu na tabana ni vakau ni tukutuku, tabacakacaka ni vakau itukutuku ni noda lotu. Vosa ni Kalou saka e tukuna, au wareki ni rakavi au, tou mai cabe ki na vale i Jiova, io saka. Sa tiko saka na gone turaga ni talatala. Vanua saka na vosa delai na gone turaga na Ratu. Ka dokai saka vei au na mataka vinaka nikua, na vukudra saka na veiliutaki ni lotu, ra tiko saka na gone turaga ni talatala qase, tiko saka na gone turaga ni talatala veivuke. Vukudra saka na ivakatawa, na qase ni valenilotu, na vukudra saka na vavakoso, meu kidavaki kemuni saka na mataka vinaka nikua. Keimami marau vakalevu ni keimami raica ni bulabula vinaka. Keimami vinakata ga vakalevu na Kalou na nona veimaroroi, veikaroni, veitaqomaki voli ki na nomuni bula, nomuni matavuvale. Sega ni rawarawa saka na veikacivi ni Kalou ki na nomuni bula ni sa mai veiqaravi tiko na valenivolavola, noda lotu. Tomani tale tiko ga veiqaravi vakavuli. Keimami vinaka vakalevu nomuni tiko na mataka nikua. Vuku ni lesilesi ni nodatou loma ni tabacakacaka mo ni mai soli vunau saka. Macawa otioti tiko ni macawa ni vula o Julai. Ka vitu tiko ni vula ni nodatou loma ni yabaki vinaka oqo. Keimami sa veikidavaki vei kemuni na mataka vinaka nikua. Sa tu vakarau saka tu na ivavakoso. Takitaki vakayalo ni vakarautaka saka tiko mai na mataka vinaka nikua meda mai veivota kina. Me mai veivakaukauwataki tale, veituberi tale, veivaqaqai cake tale ena vuku ni macawa sa tu vaqo e matada. Na vosa saka e vica ni mai kidavaki saka tiko kina na mataka vinaka nikua. Sa tu saka tale toka na vakanuinui vinaka ni vavakoso ki vei kemuni kei na veiqaravi. Ni veikacivi saka kina na Kalou ki na nomuni bula, vakabibi saka ki na nomuni matavuvale. Ni tiko saka na noda lewe ni vavakoso, sa veikidavaki saka vei keda na mataka vinaka nikua. Tiko saka na gone turaga ni talatala qase, na vuvale, tiko saka na gone turaga talatala veivuke, na vuvale. Ni tiko saka na qase levu vakacegu, na vuvale, dou tiko na veitacini talatala, nomuni vuvale. Ni tiko na mataka nikua sa veikidavaki tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Da ka marautaki meda kidavaka tale ga na noda qase levu veivuke, na lewe ni noda vavakoso. Lesu tiko mai na ilakolako vakayawa sara ki Merika, nodra ilakolako na veiliutaki saka na noda lotu, na vanua levu saka o Merika. Da vakavinavinaka na mataka nikua sa lotu tiko vata kei keda na gone turaga na qase levu veivuke. Keimami sa veikidavaki vei kemuni turaga na qase levu veivuke. Vukudra saka na veiliutaki saka na noda lotu, na vuku ni vavakoso, veikidavaki vei kemuni ena bula vinaka, na marau ka keimami nuitaka ni qaravi vinaka saka na itavi na vanua levu saka o Merika. Sa veikidavaki vei na noda ivavakoso, vei kemuni saka na veiliutaki saka ni matanitu ni tiko, na veiliutaki ni veikabani. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, kemuni na Sunday school, na matasere, sa veikidavaki vei keda na mataka vinaka nikua. Vei kemuni na sema tiko mai vakayalo ena yasai Viti, yasai vuravura. Veikidavaki tale tiko ena valenilotu Centenary na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noda cabe mai vakalewelevu, da mai tiko tale ena nona vale, da mai lotu. Vei kemuni na sema tiko mai vakayalo, vinaka vakalevu nomuni sega ni dau guce na tokona tiko mai, masulaka tiko mai na valenilotu saka oqo. Na vosa saka e vica mai veikidavaki tiko ni vei keda na mataka vinaka nikua, sa vasaka toka ya na kena levu. Na tukutuku saka ga ni veika eso me kacivaki ena vuku ni veiqaravi ka tu ena macawa sa tu qo e matada, na lotu saka na yakavi. Ena da na tini tiko kina na noda veivakalotutaki ena rara mai Sukuna Park ena 3 na kaloko, ka ra na soli vunau saka tiko kina na noda liuliu ni wasewase na gone turaga na italatala qase. Kena ibalebale na sega tiko na lotu na nodatou valenilotu oqo, eda na lotu tiko vakalewe ni wasewase o Suva ena Sukuna Park, me tini kina na noda macawa dua ni veivakalotutaki. Na lotu masumasu ena macawa ka tu mai, na Siga Vakarauwai, sa nei Vinivuli. Ena Siga Tabu, me vaka ni sa lotu vula vou tale tiko ni vula o Okosita, na qaravi tiko kina na gunu waini. Na lotu ena Siga Tabu tale ga mai oqo, na 10 na kaloko na mataka, Qaravi keda kina na vunivola ni bula raraba na italatala Mosese Salusalu. Ka na qaravi tale ga kina na gunu waini, na lotu ena 10. Na lotu ena 4 na yakavi, na sa nomudou veiqaravi tiko na wasewase naba 5, ena veiliutaki ni lotu vula vou. Sa kerei meda na vakarautaka toka mai na noda sere, noda soli na vo ni wasewase. Kemudou saka na wase naba 7, nomudou tiko na tali vunau, tuvani ni senikau kei na sasamaki. Sa koya saka oqo na lesilesi ni vunau ena macawa ka tu mai. Me vaka ni vula vou saka tiko, valenilotu ni Tabuvaiwai, veiqaravi saka tiko yani kina na italatala Mereia Toko, valenilotu saka Visari, lai qarava saka na vunivola levu veivuke na italatala Neil Ruben. Valenilotu e Sevesi, lai veiqaravi saka kina na italatala qase. Na valenilotu e Sikemi, veiqaravi kina na noda talatala veivuke. Valenilotu e Kalili, era lai veiqaravi kina na italatala Lote Raboila. Na sota ni veisoqosoqo ena kena gauna ga. Vei keda saka na veiwasewase mai na wase naba 1 kei na wase naba 7. Sa va toka oqo na veika ra sa lewa na nomuni veiliutaki ni loma ni wasewase. Na wase naba 2, na lotu cokovata tiko. Ia na qai vakadeitaki malua toka yani na itikotiko me na lai qaravi kina na nomuni lotu cokovata ni wasewase. Na wase naba 3, dou na lai qarava tiko vua na vuvale qase vakacegu Dali Tuicama. Wasewase naba 4, dou na lai qarava tiko nodra itikotiko ni Marica Koroi Raiwaqa. Wasewase naba 6, dou na lai qarava vua na vuvale qase vakacegu Salabula e Tacirua. Na wasewase naba 7, dou na lai qarava nodra itikotiko na vunivola levu na italatala Lasawa. Dou na lai qarava kina na nomudou lotu vata ni wasewase. E vica saka tiko na itukutuku eda veivakananumi saka kina mataka vinaka nikua. Na bose vakarau ni noda valenilotu na qaravi saka tiko na yakavi ni mataka, ka na qaravi tiko ga na nodatou loma ni valenilotu. Na bose vula vou tale ga ni tabacakacaka na qaravi tiko na siga Tusiti. Sa kerei kemudou na bose ni komiti ni, na komiti ni yau, sa dou tiko na nomudou bose, nomudou sota ni suka sara ga na lotu na mataka vinaka oqo. Sa kerei tale tiko ga vei kemudou na mataveitokani, dou tiko na nomuni sota ni suka tale ga na lotu na mataka oqo me vaka ni veitalanoataki kina na nomuni solevu. Ka na qaravi tiko na Sukuna Park ena Vakarauwai ka tu mai na 4 na kaloko. Sa cavuti na vakavinavinaka levu sara vei keda na lewe ni vavakoso na veiqaravi levu eda qarava ena Siga Tabu sa oti. Na yakavi ni Siga Tabu sa oti ni da dola tiko kina na noda macawa dua ni veivakalotutaki ka tou veiqaravi kina na tabacakacaka o Suva. Sa vakavinavinakataki vakalevu na veiwasewase, na veicau ni ti da lai vakaitavitaki keda kina, era qaravi kina na lewe ni noda wasewase. Sa vakavinavinakataki kemuni na matasere, vakavinavinakataki kemudou na timi ni media, na nodatou valenilotu, kena lai qaravi tiko na veiqaravi oqo na macawa dua, ka vaka kina vei keda na ivavakoso, na noda lai tiko e Sukuna Park na veiyakavi, ni qaravi rawa tiko kina na noda lotu vakaiwasewase ni veivakalotutaki. Sa cavuti na vakavinaka levu ki na noda veiqaravi ki na prayer breakfast da mai qarava rawa ena mataka nanoa. Sa cavuta tiko mai na teveli saka ni veiqaravi ni tuirara na vakavinaka levu sara vei kemuni na wase naba 1 kei na wase naba 7 ena cau ni ti levu na kena vakarautaki. Na noda sasagataka tiko na vakatorocaketaki tiko na noda tikotiko ni valenilotu ka toka voli mai Brewster. Da mai sasagataka kina nanoa. Qaravi sara vakavinaka, sa cavuti tale ga na vakavinaka levu vua na turaga chairman, komiti ni Brewster, kena vakaiyautaki tiko na veigacagaca lalai ni veiqaravi ka mai rawa vinaka kina. Ka talou nanoa vei kemuni na vavakoso ni veiqaravi mai, vei kemudou na marama, kila na veiqaravi levu ni sa mai cava na sasamaki, sa ka cavuti tiko na vakavinaka levu vei kemuni yadudua. Na se tomani tiko na soqo ni tikite mai na veiwasewase, se tomani tiko ka na qai vakarautaki malua tiko yani kevaka da sa mani yacova na levu ni takete, sa i koya me 10,000 me da rawata ena vuku ni 200 na tikite volitaki saka ena vuku ni noda prayer breakfast saka oqo. Sa cavuti na vakavinaka levu ki na wase naba 6, samaki tiko na nodatou loma ni valenilotu, tuvai na senikau kei na tala ni vunau ena mataka vinaka nikua. Sa koya saka oqori na levu ni tukutuku ena teveli saka ni veiqaravi ni tuirara. Sa da cuva saka na masu. Sa mai kacivaki rawa saka na Kalou levu ituvatuva na veiqaravi sa tu e matai keimami. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu nomuni veiliutaki, veivakaukauwataki voli mai ena macawa sa mai sivi. Ka keimami sa soli keimami vou tale vei kemuni, keimami sa kerea me keimami muri tiko ga ka mo ni liu tiko na Kalou levu. Mo ni veivakaukauwataki tiko, keimami masu, sega tale dua na yaca, na yaca i Jisu na Tui, na Turaga, Sa yaco mai na neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Au sureta tiko na turaga na qase levu veivuke, kevaka era tiko me ra mai dolea ga na vosa ni veikidavaki, me da bau rogoca tale tu ga eso na vulago mai na vanua levu o Amerika ena mataka vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu. Nanumi me dolei na vosa ni veikidavaki, ka bau dua saka tale ga na italanoa lekaleka ena vuku ni lakolako vakacakacaka keirau a gole saka yani kina kei na turaga na qase levu, ka vaka saka kina na marama na radini qase levu kei na vanua levu o Amerika. Ena Same 16:2, au a qai kaya vei Jiova, oi kemuni na Turaga, na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. O yau saka. Na inaki saka ni lako i Amerika, vei kemuni saka na noda ivavakoso, e vica saka tiko na yavu keirau a gole saka kina kei na turaga na qase levu. Oya na kena laki vakavoui saka tiko ga na noda veidinadinati kei na United Methodist Conference na California, Nevada, ka sainitaki ena 12 se 16 beka na yabaki sa oti, ka kau saka tiko na ivola ni veidinadinati me lai vakavoui tale na veidinadinati oya. Kei na kena ikarua, keirau lai tiko saka ena nodra koniferedi, kei na kena ikatolu, sa i koya na nodra lai sikovi o ira na noda lotu Wesele era sa tiko voli mai na vanua levu o Amerika. Sa ilakolako vinaka, lai qaravi vakavinaka na imatai ni inaki, sa i koya na kena laki vakadeitaki na veidinadinati, kei na kena ikarua, keirau bau lai tiko saka tale ga na nodra koniferedi, kei na veika e vakayacori kina. Vakabauta ni levu na veika vovou keirau sarava. Kau vakabauta ni sa na rawa ni vukea tu na bula ni veiqaravi me baleta na noda lotu. Kei na kena ikatolu, na neirau laki vakasikovi ira na noda era tiko voli mai Amerika. Me vaka o ni kila saka tiko na noda ivavakoso, ni noda lotu Wesele mai Amerika e tawase saka tiko ena gauna oqo ena vuku ga ni ulutaga levu, oya na vakawati vakatagane tagane yalewalewa, ka vakadonuya na lotu levu na UMC, ka vakarurugi tu kina o ira na noda gone lotu Wesele. Oya saka na e dua na ka e vakavuna na kena tawase tiko na noda ivavakoso lotu gone ni Viti mai Amerika. Era sa tawase ka ra laki tatawasewase tale. Ia, keirau vakavinavinaka vakalevu ena nomuni masu. E gole saka tiko yani na noda vanua ena ilakolako ka sega ni ilakolako rawarawa. E levu na dredre, levu na veika e volai me baleta na lotu Wesele, me vaka ni keirau gole tiko kei na turaga na qase levu, ka via vakadeitaka saka tiko ga na lotu Wesele ni noda tiko ena loma ni lotu levu na United Methodist Church, meda valuta sa i koya na veika dredre vaka oqo, ka na sega ni rawa ni da tu tani meda valuta. We have to fight within. Oya na vanua e dabe tu kina na lotu Wesele, ena kena semati koya saka tiko ki na lotu levu na United Methodist Church ena Nevada, California Nevada Conference. Ka da vakavinavinaka, Sa yaco tiko na loma ni Kalou vei ira na noda mai Amerika. Era lotu tiko ena UMC, e dua na valenilotu keirau gole yani kina, ena valenilotu e San Rafael, ka veiliutaki tiko kina e dua na noda lewe ni lotu sa italatala tiko kina, na italatala Tevita Koroi. E vakaraitaka ni keitou mai tekivu lotu eke, e rua na kuila lelevu ni LGBT, erau cacaginagina tu ena neitou mata ni valenilotu oqo. Me yaco na gauna sa luva sobu mai na kuila oqo, me yaco na gauna sa soli kina vei keitou na valenilotu me keitou sa tawana, me keitou taukena. Oya na ka e sa yaco tiko ena loma ni nodra tiko o ira na noda mai Amerika. Ka ra vakadeitaka saka tale ga o ira na noda italatala ka ra tiko ena loma ni UMC, ni ra na sega vakadua, sega vakadua ni ra na vakayacora na vakamau vakawati se vakataganetagane e lewalewa. Oya na dei ka sa ciqoma tale ga na UMC na nodra vakabauta o ira na noda italatala era tiko voli mai Amerika. Eda vakavinavinakataka na nodra laki cau voli. Keitou sikovi ira kece sara o ira ka ra tiko ena UMC, keitou bau lai sikovi ira tale ga o ira era sa tawase mai ena UMC. Sa dua na gauna talei. O ira era sa tawase mai era sa laki va tale tiko na isoqosoqo lotu. Na Kenani Vou, na Saioni Vou, na Saioni kei na Santa Rosa Methodist. Keitou lai sikovi ira tale ga. Ka tukuni tale ga ni qai bau dua na gauna me ra sota vata kina ko ira na noda era sa tawase oqo na neirau yaco yani. Ka da vakavinavinakataka kina na Kalou. Ka isevu tale ga ni gauna me ra lotu vata kina ko ira era sa tawase kei ira era maroroya tiko na noda veidinadinati kei na soqosoqo lotu se na under the umbrella of the UMC. Se qai vakadua ni oti e vitu na yabaki. Da vakavinavinakataka na Kalou ena ilakolako, laki vakayaco ka tiko na Kalou, ka da vakabauta ni sa na dua na lako yani vou vei ira na noda era tiko voli mai Amerika. Era dau solevu vata, era dau basa vata, era vakamau, caka vakamau vata, era somate vata. Ena gauna ga ni lotu era dui tawase ena nodra dui yavu ni vakabauta. Ia da vakavinavinaka na neirau sa lai lesu mai kei na turaga na qase levu. Sa yaco e dua na cagi vou, dua na lako yani vou vei ira, me sa rawa ni ra na lotu vata ko ira na noda lotu Wesele gone ni taukei era tu vata mai Amerika. Da vakavinavinakataka kina na nomuni veimasulaki. Ragone, o yau, au fail na form 5, au repeat. Au fail na form 6, au repeat. Qai tukuna tale o tamaqu meu vuli, au sa bese na vuli. Na levu ni nona rarawataki au na turaga na tamaqu qai tukuna meu lai teitei. Au sa qai lai teitei tu mai na dua na colo kei Tailevu, mai na Vunisole mai cake ka tiko kina e dua na neitou tiki ni qele. Oya na vanua au qai diva wale ga kina me a kaya tale vei au o tamaqu meu vuli tale. Ka dina kina vei au na sere ya, na mataniciva ko a vakawaletaka. Kemuni na noqu itokani ragone, au gadreva meu wasea vei kemuni oya na noqu itekitekivu ni noqu sasaga lesu mai meu mai vuli. Ia au vakavinavinaka na ika18 ni Okosita, 1988, au a sa cakava oti kina na vakatulewa levu taudua meu ciqomi Jisu me noqu Turaga, noqu iVakabula. O cei a kilakila tu ragone ni na dua na gauna koya na gone oqo na lako tu i Amerika? Au sega vakadua ni vakabauta. Na veika au lai sarava, na vanua au lai yaco kina, baleta na vakatulewa au a cakava ena 1988, kei na noqu maroroya vakavinaka tiko na noqu veiwekani kei na Turaga. Lakova na dredre, na veidredre kece au a maroroya vakavinaka tiko, au sa bau lai lesu rawa mai Amerika. E sega ni dua na sede au bau sauma. Kena ikarua, kemuni ragone, ni keitou sa lako yani, keitou vodo yani ena economy ena loma ni waqavuka, keitou lesu mai, keitou vodo mai ena business class. Dua na gone fail, teitei, me bau vodo tale ga ena business class. Au via bolei kemuni ragone ena italanoa mai Amerika. Na noda vinaka e tu ga vua na Kalou. Au nuitaka ni na vakauqeti kemuni na italanoa ena mataka edaidai, ka rawa ni bau talanoa kina vakalekaleka. Sa levu sara na italanoa, levu na sarasara. Levu na veika au lai kaicolotaka na noqu yaco ena vanua oya, niu se qai lako kina vakadua. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ena nona veivakauti. Keimami lai lotu tu ena Siga Tabu, au kila ni o ni sa na sarava, bau lai solo tale tu ga na dua na matasere mai kea. Au kaya, o cei e kilakila tu ni na rawa ni da na mai vakaitavi? Io, oya na Kalou. Kaya vaqo na daunisame, au a qai kaya vei Jiova, oi kemuni na Turaga, na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Era sa loloma tu mai na noda na iliuliu ni sere, vakacegu Peni Waqa kei na nona vuvale, o ira na noda ivavakoso ena Centenary, era sa loloma tu mai. Era sa loloma tu mai na Fiji Mission, nodra liutaki ira tiko na italatala Lesuma, ka vica tale na italatala, na italatala Tevita Koroi, na italatala Qarau, era sa loloma tu mai. Era sa maroroya tiko na lotu mai na vanua levu o Amerika. Ka dua na ka, na levu ni vakawati gone era sa yacoyaco yani i Amerika, ka tukuni ni ra sa rawata yani na nodra green card. Ka da vakavinavinaka ni ra sa laki maroroi tiko vei ira na wekada era sa tiko voli ena lotu mai Amerika. Ka da vakavinavinakataka kina na Kalou ena nona veivakarautaki. Au vakabauta ni na yaga tale ga meu taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki ira kina na wekada mai Amerika, na turaga na italatala Lesuma, liutaka tiko na Fiji Mission, kei iratou na veitacini vakaitalatala vakaivakatawa, o ira na ivakatawa, tuirara levu kei na radini tuirara levu, ka rau lai neitou itokani vata voli ga ena loma ni 17 na siga ni neitou tiko mai Amerika, kei kemuni kece sara na ivavakoso lotu mai Amerika, ena vukudra na qase levu, ena vuku saka ni valenilotu, sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni lai maroroi keitou voli ena loma ni 17 na siga. Era a kaya vei au, vakacava mo tiko tale mada macawa dua? Ia sa dei tiko vei au na nodra itatau na marama na dauniyau ena neitou bose ni standing committee, me vaka ni sa rui sau levu tiko na bond, sa 10,000 tiko na bond ni lako Amerika, me baleta sa 20 tiko na udolu, keitou le tolu. A mani kerekere tiko na marama na dauniyau. E vagolea sara ga na kerekere vakadodonu vei au. Sa kerei ga na qase levu veivuke me lesu mai ena kena gauna dodonu, me rawa ni da na taura lesu tale na noda bond. Ia da vakavinavinaka. Era veisureti me da tu tale yani, au sa kerea meu sa lesu mada ga me rawa ni vakacavari vakavinaka na ilakolako. Qori na italanoa lekaleka mai Amerika. Da vakavinavinakataka na Kalou, ka da vakanuinui vinaka tiko vei ira na noda era tiko mai Amerika, ni ra na maroroya tiko na lotu, ka ra na valataka tiko ga na dina, na dodonu ni Kalou ena bula veimaliwai, ena vuravura ni vakavuravura era sa tiko voli kina. Da vakabauta ni ra na maroroya tiko na dina ka ra susugi yani kina ena noda vanua. Ni tiko sobu saka na turaga na italatala, ni tiko sobu saka na qase, talatala qase, ni tiko na ivavakoso. Au talanoa saka tiko vakaleleka, au dolea tiko na vosa ni veikidavaki, sa vo saka tiko ya na kena levu. Sa vakalevu na sere, nomuni gauna ragone, kevaka e tiko e dua na nomuni itavi, sa soli tiko na gauna vei kemuni. Dua saka na noda masu. Ni saka na Kalou era nanuma na nomuni tisaipeli, de ra vakaosotaka na nomuni cakacaka o ira na gone. Ni qai cavuta na vosa talei, dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Sa voqa yani na domo ni sere na domodra na luvei keimami ena itikotiko ni lotu oqo e Centenary. Era sauvaki kemuni, era seretaki kemuni ena mataka vinaka nikua. A saravi tu kina na talei ni nomuni lomani keimami, ni vakaiyautaki keimami vei ira na isolisoli oqo. Keimami vakadinadinataka ni sa sega ni rawarawa na veisusu ena gauna keimami sa bula voli kina. Ni sa vuqa tale na domo era dau rogoca voli e sala, era dau tu vakatotomi kina. Sa veicoqacoqa kei na veivakavuvuli eso keimami vakatavulici ira kina ena loma ni vale, ena loma ni tikotiko ni lotu. Keimami sa vakila Turaga ni rawa ga ni ra maroroi na luvei keimami me ra kau tiko ga mai vei kemuni. Keimami sotomika kina na qaqa ni nomuni vosa oya, me ra dau vakayarayarataki mai na nodra bula ena nomuni serau, sa ra tu ena nomuni serau ena mataka vinaka nikua. Sa neimami masu vakaivavakoso ena mataka vinaka nikua, me ra na dau tiko ga ena loa ni matamuni na luvei keimami. Me ra na dau maroroi, era na dau karoni kina. Me ra na taqomaki ena veigauna e dau yawa kina na liga i keimami, me keimami dau veivakatavulici vei ira ni na qai dau salamuri ira tu na veivanua kece, ena veigaunisala kece, ena veivakatavuvuli kece era na lako kina, era na sega ni dau yawa mai vei kemuni. Me ra maroroi, me ra karoni, me ra na taqomaki, ka me qai dau lutu tu na tegu vakalomalagi, me ra kalougata tu kina ira na luvei keimami, me ra na tubu cake era turaga, marama rerevaki kemuni, ka nuidei na lotu era na nodra gauna ni veiliutaki. Me ra tubu Turaga, me ra rokataka na nomuni vunau kei na nomuni vosa, me rawa kina Turaga ni bula ni neimami vanua ena veisiga sa tu mai liu, ni na rokovi, ni na vakacerecerei duadua ga kina na Jiova na neimami Kalou. Qori na qaqa ni masu malumalumu keimami sa cabora, keimami cabora ena yacamuni duadua ga Jisu, na neimami iVakabula dauloloma dina e dua bau ga. Emeni. Vinaka vakalevu na sere ragone. Eda sa goleva na noda lesoni. Dua ga na lesoni lekaleka. Na Joni 15, na tikina ga e 1 vata kei na 2. Joni 15, 1 ga kei na 2. Sa vaqo na kena rorogo: Ko i au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. Na tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa sama ko koya me vua vakalevu sara. Me sa vaka sa bula na Kalou, sa bula vaka kina na nona vosa. Rokovi na Kalou ena nona vosa sa wili vei keda. A soli tiko na gauna vei ira na tinada, kevaka e tiko beka e dua na nodra itavi, sere se same, sa soli tiko vei ira na gauna ena mataka vinaka oqo. saka na Kalou, sa dulaki tu ena mata i keimami na veleti ni solisoli. Keimami dau solia kina na veika keimami raica ni veiraurau kaya kei na nomuni loloma sa vu vei keimami. Vei ira na turaga sa ra solia na nodra dina ena kena cakacakataki na lomamuni, tabei kina na isolisoli, bulia e loma i keimami na yalo sa dau soli ka vei kemuni, ni qori na ivakaraitaki ni neimami vakabauta. Vakalougatataka na nodra bula. Vakalougatataka ira na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua ena qaravi ni neimami gauna ni komuniyau. Jisu na iVakabula. Cavuta tiko na vakavinavinaka ena domo ni sere eda rogoca tiko na mataka vinaka siga nikua. Na vakavinavinaka na valenilotu levu Centenary. Ena dau maroroi tu na irogorogo oqo eda se rogoca, eda se tubu cake mai. Sa mai tu tale yani na itutu ni vunau se rogoca voli ga. Sa ka levu kina na vakavinavinaka. Sa dua na noda masu. Kemuni saka na Kalou, keimami sa yacova na uto ni neimami sokalou. Na gauna bibi keimami dau nanamaki kina, sa i koya na gauna ni dau vosa kina vei keimami. E Turaga, o cei e doudou me vosa ena vukumuni? Keimami tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Bula druka na nomuni serau. Ia kevaka sa donu vei kemuni, qai vakayagataka na tebe ni gusu qeleqelewa oqo. Vakaleleci kina na nomuni tukutuku me rauti keimami vavinaka na mataka vinaka oqo. Me ititoko tiko ni lakolako ena dua tale na macawa ni qaravi tavi sa tu e matai keimami. Keimami sa kerea na nomuni veivakaukauwataki me galu na domo vakatamata. Ni vosa vei keimami na neimami Kalou, Jisu na iVakabula. Sa vuqa na dina sa vakatura tu o vuravura vei keda ena gauna oqo. Sa levu na veisaqata ni bula eda rogoca kina ni ra tukuna tiko eso ni na dina na ka ga era vakamacala tiko. Na dolava na volamata ena veisiga, eda raica kina na kena sa veisolo tu na itukutuku vakamatanitu, vakabisinisi, vakavuravura, vakapolitiki, vakatalega kina na lotu. Sega ni vakuwai kina na lotu. Eso era tukuna ni nodra vakabauta ga e dina. Ratou tukuna na lotu Musulomani, na Kalou dina ga na nodra Kalou. Sa dede tu mai na noda qaravi lotu, basika tale mai e dua tale lotu vou, lotu vanua. O ratou kaya tale ni da cala kece, donu ga o ratou. E vuqa era kaya tale eso na ka era nanuma ni tiko vei ira na dina. Ena noda lesoni, lesoni lekaleka, lesoni kilai levu. Au nakita na lesoni oqo baleta kevaka mada ga e sega ni wili vei keda, eda kila vavinaka na lesoni lekaleka oqo. E vakadreta tiko kina na Gone Turaga o Jisu Karisito e dua na dina ka nanumi me da vakadeuca vakamatau na lotu vaKarisito, me rawa ni da dau kukube voli kina na ilakolako sa tu e matada me da lakova. Au cavuta tiko na qaqa ni masu, eda sa tu oqo ena gauna e sa rogo kina e vuqa na ivunau, vunau vakapolitiki ni sa voleka tiko na gauna veidigidigi. Ia au via vakatura vei keda e dua na dina ena mataka vinaka nikua ena malanivosa na nona Gone Turaga ka wili vei keda. Na noda iulutaga lekaleka ni rogo vunau e vaka tiko oqo, na vaini dina kei na bula ni vuavuai. The true vine and the fruitful life. Au vakavinavinaka ni ra sega ni tomana vakabalavu na turaga na qase levu veivuke na nodra italanoa, a lakolako otiva na veika au a via tukuna ena mataka vinaka nikua. E vakavinavinaka ni sa veivakarautaki na Kalou, ka sa imatai ni kalawa vavinaka ni bera ni da vavaca yani na noda ivunau. Na Joni 15 e tikitiki ni vica na lesoni ni nona vakamoce na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se vakatokari tiko na vosa vakaperitania, Jesus Farewell Discourse, me tekivu mai na Joni 13 me yaco na wase 17, na nona sa tekivu talabiutaka tiko vakaoti na Gone Turaga na otioti ni nona ivakasala vei iratou na nona ilawalawa, ni bera me sa biuti iratou yani vakadua. Na lesoni 15 e wili vei keda, e yaco tiko na tadrua ni gauna sa oti kina na nodratou kana vata ni lako sivita. Kevaka eda lesuva na iotioti ni tikina ena wase 14, e sa tukuna na Turaga, dou tu cake yani me tou sa lako yani. Ena ilakolako me biu mai na tabavale cake, me ratou sa lako ki na were o Kecisemani, na vanua e nakita na Gone Turaga me ratou lai masumasu voli kina ka waraki na nodratou ilakolako, losotia, dina ni ratou sega ni kila tiko na apositolo. Sa oti na vakayakavi, sa ratou siro mai. Sa biubiu oti o Jutasa Isikarioti. Ni sa nakita tiko lomana na veika me cakava, me sa volitaki kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai cavuta na vosa oqo o Jisu, sa cavuta ga vei iratou na 11 ka ratou vo tiko. Ni biu mai na tabavale cake, ratou sirova mai e dua na buca lailai. E nanumi ni vanua oqo e cavuti kina na Joni 15, eda vakalesoni kina. Eratou taubale volekata tiko e dua na were ni vaini. A nanumi ni nakiti gona baleta ni ratou raica tiko na were ni vaini ni toka e matadratou. Ia kevaka ratou lako sivita mai na mata ni valenisoro, eratou na raica tale ga kina ni ukutaki tu ena koula na vu ni vaini, ka rawa ni vakavuna tale ga na nona tomika cake na vosa vakatautauvata oqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, me vosa kina vei iratou na nona tisaipeli me dua vei ira na iotioti ni nona vosa. Ia, kevaka eda wilika ga na lesoni, eda sega ni kila na vanua e yavutaki mai kina, e vaka e basika vakasauri tu na vakatautauvata oqo. Me tukuna tu na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni oti ga mai na yakavi e siro mai me qai cavuta, o i au na vaini dina, sa vakatani were ko Tamaqu. Oqo e taroga, kevaka e sa vaini dina o Jisu, e raitayaloyalotaki ni dua na vaini e sa tiko oti e liu. Kevaka sa tiko oti e dua na vaini, kena ibalebale e sega ni vaini dina, se vaini lasulasu beka. Ni da cakulia lesu ena iVola Tabu, e sa dau wewe tiko ni gusuna na Kalou ni nona were ni vaini se nona vu ni vaini na vanua oqo se na matanitu oqo se na kawa ni tamata oqo na Isireli. Ena Same 80, e cavuta kina na Kalou na vosa oqo: O ni a kauta mai e dua na vaini mai Ijipita, o ni sa biuta tani na veimatanitu ka qai tea. O ni a vakarautaka na kena vanua, o ni a cakava me tisomu na wakana, ka sa robota na vanua. Sa ruguia na veiulunivanua na kena iyaloyalo, kei na tabana sa vaka na sitari levu. Na parofita o Aisea mai tukuna tale na nona sa seretaka na nona vu ni vaini na Kalou. Na nona qaqa ni sere e seretaka na were ni vaini na Kalou, sa i koya na matanitu o Isireli. Ena loma ni qaqa ni sere oqo e cavuta e vica na ka. E no mai na vanua bulabula. E viribai vakavinaka. E biu tani na veivatu. Oqo na vanua se na veimatanitu era a tawana tu na vanua o Kenani ni bera ni teivaki kina na vu ni vaini oqo ka tamata na Isireli. Ka tea kina na vaini vinaka sara, ka sa tara e dua na vale cecere me dau yadravi voli kina, ka sa kelia kina na ikeli waini, ka sa qai nuitaka me vuataka na vua vinaka, ia sa vuataka na vua ca ga. Na Jeremaia, e cavuta na qase o Jeremaia ena Jeremaia 2:21: Ia ko i au kau a tea na vaini vinaka ga, mo kau dinadina sara, ia ko sa vuki vakaevei mo kau ca ni vaini tani vei au? Sa i o Isireli na vaini ka vakatautauvatataki tiko oqo ena lesoni e wili vei keda na Joni 15, ka vakavuna me cavuta na Gone Turaga o Jisu Karisito, o i au na vaini dina. E vakaraitaki ni a sa dua oti na vaini ka sega ni yacova na vanua e nanamaki na Kalou me yacova kina, mai soli na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa i koya na vaini meda qai mai vakadadamuria o keda eda na qai muri mai. Matai ni vakasama me noda vata ena mataka vinaka nikua: mo vua tiko, mo kakua kina ni o musuki tani. Be fruitful, so you will not be cut off. A tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta tani o koya. Na kau oqo na vaini, vei keda eda sa raica oti, o koya e kalasitaki tiko vakausala, se creeping plant, se vine. Ia, ni da raica na vu ni vaini, o koya e taura e rua na itovo. E taura na itovo ni vunikau, ka taura tale ga na itovo ni kausala. Na vaini e tekivu tubu cake, e tubu cake vaka na vunikau. Sa yacova e dua na vatagedegede, sa qai tekivu e sala na tabana, ka kukube na veika ga e rawa ni kukube kina, me tekivu me teteva yani na tabana, me rawa ni toboka na matanisiga, me rawa kina me qai yaco me vuavua vinaka. E dua ga na itavi ni taba ni vaini, nona itavi ga me vua, se me solia tiko na vuana. Era na kila na luveda era dabe tiko oqo, dua na process era tukuna na kena dau, era na botanist. Era tukuna na kena dau, na kena study-taki na kau, ni ra dau vasaqara na kedra na vunikau. Vakatokari tiko na vosa vakaperitania na photosynthesis. E dau vakayagataki na drauna me toboka na matanisiga, kauta mai na wai vata kei na uru ni qele mai na qele, kauta cake mai na tolona, mai vasaqara na drauna, sa qai tekivu vakania kece tale na veitikini vunikau oqo. Ena balebale, ena vota vakatautauvata na kakana na vu ni vaini oqo ina veitikini vaini kece. Ia, kevaka e sa sega ni vua tiko eso na tabana, Sa na veivaoti kakana tiko. Sa na valusia tiko na nona segata tiko na vunivaini qo me bula vavinaka, me yaco na gauna se na vakatagedegede me sa vua. Ia kaya na noda lesoni, na tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta tani o koya. Era na dau tamusuki na taba ni vaini era sega ni vua, me ra kakua ni vakalatilati ki na nodra vuavuai vinaka o ira na tabana era sa vua rawa tiko. God removes what hinders or prevents growth. Na noda ivunau ena mataka vinaka nikua e sega ni baleta e dua tale e tiko e taudaku ni tikotiko ni lotu oqo. E vunau na mataka nikua e baleti keda sara ga o keda eda sa lotu vaKarisito tiko, se da kaya tiko ni da sa lotu vaKarisito. Keda sa tiko na loma ni lotu, e tiko na nanamaki ni Kalou vei keda. Me vaka eda sa kau tani mai na dua na voravora se na draki ni bula, eda sa mai teivaki na loma ni lotu. Sega wale ga ni da mai teivaki me da iukuuku tiko ga ni valenilotu. E nanamaki na Kalou ni na veiteivaki oqo na yaco dua na gauna me da na vua kina. E tiko e dua na rivarivabi ni noda sa tiko na loma ni lotu, me vaka e tukuna tiko na noda lesoni. Mo qarauna tiko mo vua ni ko sa tiko na loma ni lotu. Ni ko sa tiko na nona lomanibai ni Kalou, mo qarauna vakavinaka sara tiko, mo na yaco na vakatagedegede mo na sa na vua kina. Baleta kevaka sa sega ni o vua tiko, e dua na vosa vakadomobula e vakayagataki tu ena noda lesoni ena mataka vinaka nikua. E tukuna na Kalou ni o koya na Tamana, na Kalou levu, o koya na ivakatawa ni vaini oqo, e dau tamusuki ira tani o ira era sega tiko ni vua. Baleta na cava? Ko na kakana au a tukuna ni sa qari tiko mai na drauna, me rawa ni vagolei ga vei ira na sa vua tiko, me rawa kina me ra vua vinaka sara. Kevaka sa sega ni vua na taba ni vaini, ena sotava na yame ni sele me musuka laivi. Ni da sa tiko na lomanibai ni Kalou, au cavuta tiko mai cake, e tiko na nanamaki ni Kalou vei keda me yacova na gauna me da vua kina. E so vei keda eda noda vakanananu tu me da mai ravi voli ga na loma ni lotu, me kua soti ni dua na ka eda mai qarava, so da itavi bibi. Sa rauti keda ga na noda rogoca tiko na vosa ni Kalou, sa noda ititoko tiko na ilakolako ena veisiga, ka da sega tiko ni namaka me yaco na vakatagedegede me basika na vua ni lotu ena noda bula se na vua ni vosa ni Kalou. Ia sa matai ni vakasama e noda na mataka vinaka nikua, mo qarauna ni sa tiko na loma ni lotu, mo qarauna mo vua. Dewa na qai sotava na iselekava se na koti e dau veikoti, e dau vakayagataka na vakatawa ni were ni vaini, me na kotiva laivi kina na veitabana sa sega ni vua. Karua ni Korinica 5:17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Oqo na iyaloyalo e vinakata na Karisito. Kevaka ko sa tu ena loma ni lotu, mo laurai ni ko duidui mai na nomu draki ni bula o dau bulataka tu ena veigauna sa oti. E ka ni rarawa, e so vei keda e vaka e sega tu ni duidui na noda bula tu mai, na noda vakavuravura tu, vata kei na noda sa mai tiko ena loma ni lotu. Eda rairai ga vakagilosi ni da cabe mai na veimataka ni Siga Tabu. Rairai vinaka mai na isulu, sulu vulavula, totoka vakaoti tu. Ni da biuta ga yani na itikotiko ni lotu, eda lai tiko vata kei ira na noda itokani. Na vosa ga era dau na matau tu me ra rogoca vei iko, eda se vosataka tu ga. Na itovo ga ni bula, na ivakarau ga ni bula, na ka ga eda dau cakava tu, sega ni dua na veisau. Na noda itukutuku vata, kemuni vata kei au tale ga, da sa tiko na loma ni lotu, na qarauna me da vua. De da qai sotava na nona veitamusuki na Gone Turaga o Jisu Karisito. Karua ni noda vakasama. Vunau lekaleka ena noda mataka vinaka nikua. Vinakata na Kalou me da vua vakalevu sara. Mai cake, mo qarauna mo vua. Karua ni noda vakasama, sega ni vinakata na Kalou mo vua wale ga. Vinakata na Kalou mo vua vakalevu sara. A tabaqu kece ga sa vua, sa samaka o koya me vua vakalevu sara. Au vakadeuca tiko na vakasama oqo, au raica ni selekava ko era tamusuki tani, tamusuki tani kina ko ira na sega ni vua, e sotavi ira tale ga ira na sa vua tiko. Vaka da lai cakulea vavinaka, na selekava ya sega ni maroroi vei iko ko iko sa vua tiko. E sotavi iko tale ga na selekava, ia e duidui na kena inaki. Na imatai ni selekava e sotavi ira me tagutuvi tani kina o ira sega ni vua. Na karua ni vakayagataki na selekava oqo, selekava vata tu ga, vakayagataki kina vei ira era sa vua rawa tiko, me vakasavasavataki kina eso na ka e vakavuna tiko se ivakatataoa tiko ni nodra vua vakavinaka sara. Na vosa vakaperitania e vakayagataki tiko na pruning. Vakadewataki na vosa vakaviti na vakasavasavataki. E kau mai e dua na vosa vaKiriki na kathairei. Kena ibalebale, to cleanse or to remove what is unnecessary or harmful. E karua ni inaki ni selekava oqo, ni sa raica na Kalou ni sa vua vinaka tiko, kevaka eso na itovo eda se yarataka voli ga ka vakavuna meda sega ni yacova sara na vua vakavinaka, selekava oqo sa qai nona itavi me qai siviraki vakavinaka tale kina na taba ni vaini oqo, me yacova na vakatagedegede, me vua vakavinaka sara. A cava na nona inaki na Kalou, se na nona inaki o koya na ivakatawa? E vinakata o koya ni dua na gauna ni tatamusuki na vaini, me vaini lelevu, me levu na vuana, me ra bulabula vakavinaka, me rawa ni levu kina na ka e rawati. Na 2014, au se veiqaravi voli kina na Fiji Development Bank. Vula o Tiseba au sa nakinaki, sa vo levu tiko noqu livi, au nakinaki meu lai cakacaka mada. Au gole sara ina dua na itikotiko lailai se dua na taoni lailai e toka na veiyala ni vanua se na border ni vanua New South Wales vata kei Victoria. Yaca ni taoni lailai oqo Robinvale. Taoni tiko ni tei vaini. Au lai cakacaka tu kina, au se qai sarava na loga ni vaini lelevu era tu kina. Yadra na mataka sa tukuni vaqo na cakacaka me keitou cakava, e dua tiko ga na laini vaini. Neitou cakacaka me keitou ubia na vu ni vaini oqo. Sa gauna tiko ni katakata, me sa qai toka i liu na tractor, keitou sa qai vavapea me keitou dumuka cake na laca, keitou qai pinitaka ki na waya koya e cici tiko. Na waya oqo e rua tu na nona itavi. Matai, me ra sala kina o ira na tabana ni vaini ko era sa yacova na gauna sa tekivu sala. Me ra vakasalavi kina, kena ikarua, e dau vakayagataki tale ga me ubi kina na vaini. Sa raica tu yani na iyatu ni dua tiko mada ga na iyatu vaini oqo, au sega ni raica na vanua sa lai tavutu kina. Au sa kila na cakacaka levu sa tu oqo. Oqo na kena qarauna tiko o koya na ivakatawa ni vaini me yacova na vuavua vinaka na nona loga ni vaini. Na gauna ni veivakasavasavataki e tiko ga na iyaragi e dau vakayagataki me vakasavasavataki kina. Na neitou yasa ni keba sa dua na ka na rairai vinaka, na vuavua vinaka ni vaini. Au qai vakatautauvatataka na 2017, au sa kacivi ena loma ni matanitu lai veiqaravi e yabaki va na noda valenivolavola ni veimataki se na Fiji High Commission mai Canberra. Au lai veiqaravi kina vaka Second Secretary. Au tiko ga na loma ni bai ni High Commission na neitou itikotiko. Ena daku ni neitou itikotiko, rau veiyala tiko na bai vata kei na embassy ni Hungary. Dua na vunivaini e tubu tiko mai na nodratou loma ni bai. Vunivaini oqo au kila se dua sara beka, dua na gauna se gole mai liu e tea tu, sega ni qaravi tu. Na vaini oqo sa qai sala muria mai na bai, sa qai mai cici mai e neitou yasa ni bai. Qai dau ni keitou sa qai raica vou tiko na vunivaini, eratou na gone. Veisiga ratou sa lai raica tiko mo ratou namaka ni sa na dreu na vaini oqo. Dua na gauna balavu ra nanamaki tu kina, na gauna sa dreu kina, au sa tukuna, okay, sa donu dou rawa ni lai tauca. Ratou qai raica ni ka lalai tu ga na vunivaini oqo. Ni ratou kania, sega soti ni vawai vakalevu. Sega tale ga ni kamikamica vaka ko e voli mai ena supermarket se keda dau volia na makete oqo. Au qai sarava kina na duidui ni dua na vunivaini e qarauna na kena ivakatawa, na veika kece me qaravi kina me rawa ni yacova na vakatagedegede, me vua vakalevu sara, me vua vavinaka, me kamikamica, me tauca kina na nona nanamaki, me tauca kina e dua na were ni vaini levu. Vata kei dua oqo e tubu qaseqase voli ga, sega ni vakasavasavataki, vua tu dina levu na vuana, vua lalai, qai sega ni kamikamica. Au vakananuma mai kina na mataka vinaka ena loma ni macawa oqo, ni sa dua na itavi levu e cakava tiko na ivakatawa ni vaini ena nona segata tiko me bulabula vinaka, me vuavua vinaka na vaini oqo. Vei keda na mataka vinaka nikua, sa i koya na cakacaka levu ni Kalou e cakava tiko vei keda. Eda sa tiko na loma ni lotu, nona qarauna tiko na Kalou, segata tiko meda vuavua vinaka, vakasavasavataka tiko na were ni vaini. Ko tiko vata yani na veitabana e sa mate, sa vakalatilati, me sagai tiko me rarama vavinaka. Ko tiko vata yani na drouna me cilavi vinaka na siga, me rawa ni kamikamica vinaka kina vuana. Sa rauta me taroga na Kalou vua na matanitu o Isireli. Qai yaco vakacava mo vainica tiko vei au na levu ni cakacaka kei na ka au sa oga kina ena vuku ni nomu vakatomuri? Kedaru na mataka vinaka nikua, au cavuta mai cake na isele e vagatari tu me ra sotava o ira era sega ni vua vinaka, e inaki ni sele ya mo vakasavasavataki kina. Vakananuma tiko, vuqa na gauna eda sa tu loma ni lotu, eda nanuma eda sa sega ni galala mai na veidredre eda dau sotava tu ena veigauna sa liu. Vuqa na noda qase ni lotu, noda italatala, ena kena veiliutaki era dabe tu oqo, era galu vaka tu na levu ni oca era sotava tu. Levu dredre era lako curuma tu. Vei keda na ivavakoso eda sotava tale tu ga. Eda sa dau taroga kina na taro oqo, why me, Lord? E cava au sotava tiko kina na dredre oqo niu sa tiko na nomu loma ni bai ni lotu? Ni sa sega beka ni rogoca na noqu masu? Sa didivara beka na daligamuni vei au? Itukutuku au nanuma me noda vata ena mataka vinaka siga nikua. De rairai o sa lakova tiko na gauna mosimosi dau veivakasavasavataki kina na Kalou. Maybe you are going through a season of pruning. E nakita na Kalou me vakasavasavataki tiko na veika kece e vakalatilati ena nomu vuavuai vinaka. De rairai ko sa sotava tiko na gauna oqo. Au vakadinadinataka baleta na levu na ka e bolei kina na noqu bula kei na bula ni vuvale. Veiqaravi dede mai na matanitu 20 na yabaki, lade mai na veiqaravi vakaitalatala. Dede tiko na loma ni lotu, au dau taroga tiko na yaco na gauna cava ena qai veimamada kina na ilakolako oqo. E vakataudeitaki au na lesoni oqo. Eda sega ni vagalalataki o keda na lotu vaKarisito, keda sa dede na loma ni lotu. Ia ena gauna eda lako curuma kina na veigauna oqo vaqo, mo nanuma ni sa tokaraviti iko tiko na ivakatawa, e nakita tiko o koya mo yacova na vuavuai vinaka. Taura matua na nomu vakabauta. Sa voleka na gauna ni vuavuai vinaka. Maroroya tiko na veika o sa kukube tiko kina oqori, ni sa inaki tiko ni Kalou, sega ni me vakamasuya na yalomu, sega ni vakamavoataki iko. Mo lako curuma ga e dua na gauna dredre mo yaco kina mo vuavuai vinaka. Sega ni vua wale ga, mo vua vakalevu sara. Na mataka vinaka nikua, e so na ka e dau vakabibi tu na noda ilakolako ni sa tu na lotu. So beka eda wilika tu ni da tamata vuli vinaka. De rairai dua na ka oqori saga tiko na Kalou me kotiva tani ena nomu ilakolako. So na itovo lalai e dau lai vakatuburi mo ivalavala ca kina, o se kauta voli ga mai. De rairai dua oqori na ka e saga tiko na Kalou me savata tani, me savasava kina na nomu ilakolako. So na ka e dreta tiko na yalomu. So na ka dau sarava tiko se kauta tiko na yalomu, o vakila kina ni vakadukara tiko na nomu ilakolako. De rairai sa kena gauna savasava tiko na Kalou me kauta tani. E nona inaki na Kalou mo vuavuai vinaka. Sega vakadua ni nakita na Kalou na veika mo vakamavoataki kina. Vakataudeitaki keda na vosa tukuna na qase o Jeremaia 29:11, niu sa kila na nanuma ni lomaqu me baleti iko. Nanuma mo rawata kina na inuinui vinaka na veisiga sa tu mai liu. Sega ni o ca kina. Sega vakadua ni nona inaki na ivakatawa ni were me nakita ga vakataki koya me na ca na nona vua ni vaini. Ka kece e sovaraka kina o koya na nona gauna, na nona iyau, na veika kece e tu vei koya, me yaco na gauna me na vuavuai vinaka kina. Kedaru na mataka vinaka nikua, vinakata na Kalou me daru vuavuai vinaka. Katolu ka iotioti ni vakasama me nodaru ena mataka vinaka oqo. Na vua vakalevu sara ena qai rawati ga ni da sema tiko ga kei na vu ni vaini. Abundant fruit is only produced only when we remain connected to the true vine. Ena sega vakadua ni yaco e dua na gauna me rawa kina vua na taba ni vaini, me tukuna kina vu ni vaini, o yau sa rawa ni vua ga vakaiyau. Na vu ni vaini na gauna sa dau lai qase kina, ni da raica tu yani vakayawa sa vaka e dua tu ga na vunikau vata kei koya. Baleta ni sa tubu cake, sa sala, sa qai lai tete. Na nona tete tu ya mo nanuma cala ni sa dua na vunikau tiko vata kei koya. Raica na botona, o na raica ni sema lesu tiko na tabana ya, sema tiko kina dua ga na vu ni vaini. E sega ni rawa ni tu tani na tabana me qai vua vakavinaka, me tu tani mai na vu ni vaini. Baleta na cava? Na veika kece e gadreva o koya me vakasaqara kina na kena kakana, me kauta mai na uru ni qele, e kauta mai na wai mai na loma ni qele, me cici cake kina na drau ni vaini oqo, me vakasaqara na kena me kana kina, e vakatau tiko kei na vu ni vaini koya e teivaki tiko ena loma ni qele. Kedaru, na mataka vinaka nikua, na kena vakasama vakayalo vei kedaru, se mani vakacava na cecere ni vanua e kauti kedaru kina na dela ni vuravura oqo na Kalou, ena loma ni lotu, ena loma ni matanitu, ena buturara ni bisinisi, o mani tara o sara tu vakacava, mo nanuma tiko na vuavui vinaka ena yaco ga ni ko sema tiko ga kei na vu ni vaini. Sa i koya ka tukuna o Jisu, oi au na vu ni vaini dina, sa ivakataka ni were ko Tamaqu. Daru na mataka vinaka nikua, sa ka bibi kevaka daru vinakata na vuavui vinaka oqo, me daru sema tiko kei na vu ni vaini. Vuqa na gauna eda sa dede ena loma ni lotu, eda nanuma eda sa kila na iVola Tabu, eda nanuma eda sa rawa ni bulia ga eso na vua. So na kena irairai, eda sa via vaitovotaki keda eso na itovo me rairai lotu, rogorogo lotu vei so tale, ka sega ni dina tu. E dua ga na vanua lekaleka oqori drau na tavutu kina. E dua ga na ka na yaco e liu oqori ena qai laurai kina na vanua diko ni ko sema tiko kina. Ka sa vakavuna tiko ena loma ni lotu me tubu tiko kina na veimate eso, na tubu ni dra, na mate ni uto, kei na veimate sureti tale eso, baleta na cava? Ni da sa sakitaka tiko ga na noda kaukauwa, eda sa guilecava na vu ni kaukauwa. Ko koya na vanua e drodro tiko mai kina na veika kece ga me baleti keda. Mataka vinaka nikua, ni gadrevi na vuavua vinaka ka nanamaka na Kalou vei Isireli, ka solia kina na nona ivunau me maroroya na vanua oqo, ka nakita kina e lomana me tubu na matanitu oqo, me ra sarava na veimatanitu, me ra raica ni oqo na matanitu dau rerevaka na Kalou, me ra vakadadamuria qai sega ni yaco vakayacora. Solia mai kina na Luvena sa duabua ga, mai tubu, mai mate, na vola dusidusi vei kedaru, ni gadrevi me daru na sema tiko kina. Au dau cavuta vakasoma vei ira na noda neitou ivavakoso na itikotiko ni lotu mai Sikemi. Kemuni na turaga kei na marama, dua na siga iko na mate. Oqo sega ni tukutuku ni veivakarerei. Na gauna iko mate kina, na ka kece iko rawata ena dela ni vuravura oqo ena sega ni vakataotaka na iotioti ni nomu cegu. Ena biu kece tu mai. Eda sa kila vinaka na talanoa kei Alexander the Great, turaga ni valu qaqa, e rewata e dua taucoko na iwase kei vuravura. Qai mate koso tu ga ni sa qai yabaki 30. Sa kila o koya ni sa sega ni dua na ka e tu raviti koya me rawa ni tarova na nona mate, ni sa curuma na yagona na gaga. Sa qai kacivi ira na nona mataivalu. E tukuna vei ira, tolu na ka mo dou na cakava. Na cava saka? Na gauna sa mate kina na noqu iyau taucoko, dou tuvana na bati ni sala me yaco sara ga bati bulubulu. O ira na noqu vuniwai, o ira me ra colata na kisi ni mate. Na noqu kisi ni mate valaqa toka vakalailai me biu mai tuba na ligaqu. Sa ra qai vakatataro lomadra, na cava na kena inaki? Sa qai dua sa qai doudou me taroga, sa qai tukuna o koya, na inaki na noqu tukuna me biu na iyau me tukuni vei keda, na gauna o na mate kina na iyau oqo e bati ni bulubulu ga na vanua e yaco kina. Me ra colata na noqu vuniwai baleta ni sa kaci mo mate, sega ni dua na vuku ena dela ni vuravura oqo me tarova ni sa gauna ni o mate kina. Kena iotioti, me ra raica na tamata ni dina niu sauvaki au qaravi tu na dela ni vuravura oqo. Na gauna au mate kina, e a lala tu na ligaqu, niu a lako luvawale mai, au a lesu luvawale tale, lala mai na ligaqu, lala lesu. Kemuni na gone turaga, gone marama ena dabe ena mataka vinaka nikua. E dua ga na ka ena qai tawa kina na noda ilakolako, na noda sema ga kei na vu ni vaini. Baleta na vu ni vaini oqo, dua na siga o na duri ena matana. Ni na biu mai na iyau, ni biu mai na koroi, ni na biu mai na kilai, na yaca rogo, o na duri ena matai koya na vu ni vaini oqo mo na tarogi kina. Se cava o cakava vua na noqu vosa na gauna o talai yani kina. Sa ka bibi kina vei keda na mataka vinaka nikua, meda sema tiko ga kina vu ni vaini, ka sa vakatakilakilataki ena nona vosa sa tiko oti oqo. Meda dau vakadeuca, meda kana voli tiko kina, meda semati keda tiko vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta ni da kalawaca yani na ilago ni mate, sa tu o koya me kidavaki keda, ka sa biu kece tu mai na veika vakavuravura. Tolu na ka au a laveta vei keda na mataka vinaka nikua. Kena imatai, ni ko sa tiko ena loma ni bai ni lotu, qarauna vakavinaka sara mo vua tiko. Kena ikarua, inaki ni Kalou ni o sa vua, sega wale ga ni o vua, e vinakata na Kalou me na yaco na vakatagedegede mo vua vakalevu sara. Ka kena ikatolu, ni gadrevi na vua vinaka na dela ni vuravura oqo, ena vinaka ga meda na sema tiko ena vu ni vaini. Sa i koya ga na noda Kalou levu. O koya ena liutaki keda na ilakolako oqo, ena kidavaki keda tale ena lakolako ni bula sa bera mai, me rawa meda rogoca vakalelevu kina na vosa rogorogo vinaka. Tamata, o sa dina. O sa dina ena ka e vica ga, au sa lesia mo lewa na ka e vuqa, ia mo curu ki na marau ni nomu Turaga. Me ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou nona vosa ena noda vata ena mataka vinaka oqo. Jiova na neimami Kalou, sa dau ka ni reki na lomai keimami me keimami rogoca na nomuni vosa. Nomuni vosa cina ki na yavai keimami, rarama ki neimami sala. Ena vuravura bolebole butobuto keimami sa bula voli kina, sa rauta vinaka ga na nomuni vosa. Nomuni vosa sa vakatalai yani. Qai bulia lomai keimami me keimami vakamalumalumutaka na yaloi keimami me keimami kukube kina. Me cina rarama tiko, me titoko kaukaua tiko me keimami titoko kina ena ilakolako sa tu e matai keimami. Me rawa ni ra sarava neimami bula na tamata era vakarokorokotaki kemuni ena itikotiko cecere mai lomalagi. Ni maroroya na nomuni vosa ena yaloi keimami. Vakalougatataki neimami bula. Me rawa ni keimami vurevure ni veivakalougatataki ena veivanua kece sara o ni na talai keimami. Oqori na qaqa ni masu keimami sa cavuta ena yaca i Jisu ga na neimami iVakabula. Sere me tini kina na noda lotu ena mataka vinaka nikua, 277 ni sere. Laga oti na sere oqo, au sureta na italatala qase, tinia na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na nomuni vosa vei keimami na neimami Kalou. Keimami sa sega ni neimami vakataki keimami. Keimami sa nomuni ga. Kevaka keimami sega ni tu vata kei kemuni, keimami na sega ni rawata e dua na ka. Ena taucoko, titobu ka vakawakana na bula ni keimami vakadeitaka na Kalou ni keimami sa tabana ga. O kemuni ga na vunivaini, sa i kemuni ga na vaini dina. Keimami vakavinavinakataka tale ga vakalevu ni sa ivakatawa ni were kemuni na Kalou, na iliuliu ni vuvale vakabauta lotu vaKarisito e vuravura. Ni qai vakadeitaka na Kalou na neimami vakabauta, me keimami sema tiko ga vei kemuni, me keimami rawata tiko ga na kaukauwa kei na veivakataudeitaki sa vu mai vei kemuni, me taucoko tiko kina na ilakolako ni bula vakayalo ni sa kacivi keimami kina na neimami Kalou. Vakalougatataka na nomuni tamata vakaitavi vei keimami ena mataka ni siga oqo, me sa yaga vakalevu na Kalou ena cakacaka savasava ni lomamuni me vaka ga na nomuni veikacivi. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Tamai keimami, na loloma i Jisu na Luvemuni na neimami iVakabula, na veituberi, na vakacegu, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami ena siga oqo me kakua sara ga ni mudu.